malala atengezana mama Ifewa tani kuonera Rapirana kuba hayamba kuundula mama Itikani muyaluke Kilala chuma mukatula na bale Ifesi tikulele tani Moni kulikonse komwe muli lero ndilolemba pa 4 July 2022 ndabweraso okhumudwa kwambiri Okay. pali zinthu ziwiri chinthu choyambirira kwambiri chandikhumudwitsa ndi bambo Nick Changwa kuti ndikavala trouser la black nawo safuna adzivala chimodzimodzi jacket ndavala nawo savala yawo songati yomwe ndi chiyani chomwe akufuna pa moyo wanga nde chikundidetsa nkhawa chimene chikuti pa munthu ndigonera because munthu akafuna kupha zimayamba choti Mupemphero kwambiri. Zonse zotheka ndi pemphero anthu enda pa office amabwera ndi mivuwo. Mazo mivuwo. Mavuwo. Mavuwo. Ngofuna usamala. I am in danger. Autachedwa lero. Tajelo? Aurero. I'm waiting 5 minutes, eh? No, tayamba 3 minutes past 9. Fine. Yeah. Tipepese kwambiri faja 3 minutes imeneyo. Imene takhangati tajeberapo. We had some issues to sort out, to stabilize. Yes. Pomkuno. Koma tikulandireni kwina kulikonse komwe muli nsanje chitipa mchinji likoma muliko banji kunja kwa dziko lino anzathu aja nimwe kufotokozera kuti ambiri adalowa usilikali ku United Kingdom akhalaso akuonera kwambiri modera matsimikizo kuti leronso tikhale tikuonera because kwawoko ndi chamma 7 umene kwambiri akhale kuti ali munjira upita ma office. Okay. So tukupatseni moni kumeneko tiliso ndi anzathu amene muli ku America Indiana ambiri anali ku mashow alusiyasi kuli wapita limodzi ndi mlaka awendi ambiri akuoneranso program imene tikuthokozeni kwambiri kuti you have been there and we thank you so much for your support. Yes. Lero nadutsa pa crossroads nachoka kupitirira kupita pa crossroads napita malomo jama jabitsira malaya jacket ngati yanu. So menemo tili naye somzathu mwenye menemo akwereka moni kwa Malawi mwenye. I hope I'm on the program. I hope and he speaks very good Chichewa. Akwereka moni kwa Malawi menemo ndi wonse ogwira ntchito mero tokozeni kwambiri kuti mumakonda kuonera program sitichula dzina la company fatika chilo likangati kwapangasa advertise. But I really hope sali mo fatika takharuma kamba zamwe pano amazuza anthu. I hope sali modzi mwa amenewo. Yeah. In fact analankhula mokhwima kwambiri zokhudza amwenye ena amene amachita utambwali mdziko muno chapena iyeyo zikuoneka ngati kuti akufinyika kwambiri. In fact he was like no mukamatenga receipt ili mutengeso receipt la MRA onetsetsani ife si akamberembere pali message abwino dosalandira ku babanzi kwa mwenyeyo. ayo sate watandilipiritsa iyeyo usana ndi chotsero so no discount tingwakuputsa Malawi kwa ena madankha kwambiri yalero ndi awani awa tingwauza tili pano kwa ola limodzi chifukwa timbirira kwache kuoneka kuti kufunika kutsukuluza mokwanira kufunika jiki yano zina zake zimayeretsa ndadzidziwa kuti suna chireso bwino zimaziza ngamba chovala timbirira kwake nkodetsa nkhawa sizili bwino chinene zoona zinthu zachita kuonekera pa mbalambanda tsopano kuti zasokonekera mano kusokonekera uku sikuti kwachitika dzanali kunachitika pakale ndipo pano takhala tikulankhula mwatsoka komanso momvetsa chisoni tili ndi aja otchedwa a praise team amene umatuka lankhula makuzo zoti ineyo ndi anthu oyipa nafuna kuyambanitsa anthu isizili choncho kuti komati ife mene timadziwira timene timaonera zinthuzi sizili bwino kumaloko kwavuta zinthu zikuola mpaka tafika pa size yokuti ena alankhulapo akulu mundilole
pa program ina amene amanziwa kuti ndi m'bale wawo wa vice president nkhani ya miyambi. Yes. Anthu amadziwa kuti ndine. Ndikufuna ndunaba. Koma mundilole with your permission. Yes. Kuli mwambiwo amanena kuti chosamva. Amadiya Anachipikira mmasamba. kapena tikalowa miyambo m'Bible 29 verse 1 ngati udzudzulidwa kawiri nuumitsa mtima umasweka modzidzimutsa kuliso verse imeneyo ngati udzudzulidwa kawiri frequently. yes Iwe nuumitsa mtimawo. Podzudzulidwapo umatani? umasweka modzidzimutsa. Usutu umasweka mwapang'ono iya. Koma modzi kuti pa! Zakhala bwanji basi. Let's go to the issue at hand. Ife tikukhulupirira kwambiri kuti chilungamo pa nkhani yokhudza mgwirizano wa UTM ndi MCP angatiuze ndi anthu awiri basi. Winayu walankhula kale chilungamo chomwe akuchidziwa. Yes. Mbali inayi kwa ife sinalankhule. Ndipo mwayambira pabwino. Tisanapite kuti achilimana tichani muzinazo komano mwayambira ponena kuti all along nthawi yonse timawuzidwa kuti mphamvu tidawasira achilima ndi achakwera. Amene adapatsidwa mphamvuwo ndi amene akuyenera kutiuza chilungamo. Ndiye tineneretu pano tisamve anyamata ojiya mawerazi aprezi kumabwera kumalankhula Jazzmen. no Maworshippers. no. In fact, adalankhula Vice President on Friday, the 1st of July 2022. Anyamata anavandamuka. Yes. Akuchipani cha MCP. Nkukalankhula. Yes. Just a few hours later, Kuti ife sitikudziwa chilichonse. we were shocked. But we expected it. Kwa Jona, tinalankhula pano kunena kuti komatu mmene zateremo, more drama is going to unfold. Koma sitimayembekezera kuti drama yake ichitika tsiku lomwelo. Timaona ngati akuluakulu okhwima maganizo ku MCP akhala pansi ndikupanga digest zimene alankhula anzawo aku UTM. Akakhala pansi limodzi ndi a president yawo atulutse statement. In fact, in all fairness, on my part, I thought kuti statement yawoyo ituluke lero kapena mawa. Koma surprisingly nangoona kuti ati kuli pressure and nthawi yomweyo fire mabomba. Ndukayimva Pamene ninaona Jona usanabwere kunena kuti komatu pachedwa mfulumira pa wina iti ayaluka nadzo. Ndifake kuti anthu awiri awa ndi amene akuyenera kubwera pa mbalambanda nkutifotokozera kuti kwenikweni anagwirizana chani. Koma tisanatero tiwatsukuluze kaye awiriwa. Tikuwatsukuluza mwamata awiri watu nkofuna kuti timanga specify. a president ndi achiwiri awo. Yes, tambiri pamenepo. Tikuwatsukuluza chifukwa chokuti from the onset nthawi imene ankakonza kuti tikhale ni mgwirizano, zomwe zinali mu mgwirizano iwo awiriwa amazidziwa. And Jona, believe you me, ife tidakhala tikubwera pano even in stories athu in 2020 2019 chakumapeto kunena kuti kodi simungachite bwino kuti zomwe mufuna mugwirizanezo kapena mugwirizanazo mudziikiretu pa mbalambanda lero anthu asanakaponye vote. Chifukwa izi zoterezi mtsogolomo zimadzaonetsa ngati wina anali wabodza kwa mzake. Bwanji mutiuziretu zomwe mwamvana mugwirizano wanumo. Jona, we were not taught. In fact, china chimene titi tiwatsukuzire achilima ndi achakwera ndi mtima
odzimva kuti ndife pamenepo kuti akuti chani swa Malawi ifeyo ndamene tikudziwa pamene panasokonekera kwambiri zinthu because ngati mukampeza munthu kuti akulu chonde kati votereni okay timayeneranso kumfotokozera kuti potivotera ifeyo plani yathu ndi iyi okay ine nditsogole awa akhale pambuyo tikamaza panga 10 the tight awa adzakhala patsogolo ine ndidzakhala pambuyo posatengera kuti ife tili ndi ma MP angati parliament posatengera kuti awa ngotchuka bwanji mdziko muno posatengera kuti chipani ichi chayamba liti kapena ichi chakhalitsa ku opposition liti anthu awiri awa from the onset pochita misonkhano yawo amayenera kukhala in black and white kulifotokozera dziko kuti from now tikuyenda motani chifukwa izi tidaziona nthawi ya Mutharika atayambana ndi Achilima tidamva kuti mgwirizano kumeneko ku DPP ko udaliwo kuti akachoka Mutharika amene adzayimire leta Achilima nde akuti kudali ena kumene kwamene sadagwirizane nazo kuti ya komatu Achilimawa khangati simulomwe iwowa olobulu aje akhoza uzagulitsa adzatibera chipani amene mene adachitira bingu nthawi ya UDF tiphunzirepo ameneyu iyayi pamene anthuwo kuwiri wawo adagwirizana zidavuta Achilima adachokako Achilima amayenera kuonetsetsa kuti no matter what mugwirizano wawo ndi achakwera umene zipani zawo zidapatsa mphamvu we have seen those documents zidapatsa mphamvu amayenera kuonetsetsa kuti achakwera alankhulepo pa public on the same I remember rare ina I think inali yakunjamba Achilima adalankhulapo modutsa motero kunena kuti ulendo uno akutsogola ndazanga ulendo winawo ndidzatsogole ine mene amalankhulira iwowa anzawo onso amayenera kuchita chimodzimodzi kutionetseratu kuti blueprint yathu iyenda motere tidalankhula takhala tikulankhula mugwirizano wanu kumasayinirana dzichani ku institute iko tidziweko it's important kupangira pamawa lero ndizi Aubrey panali tsiku lina pano tinkakhazikika pa maonena kuti la 40 mukumbukira it was a day imene ndikanena kuti imafika nthawi la 40 limakwana omwe lakhawo ndino simukufuna pambwera zinthu zina zake limakwana ndithu people who know the truth and tsiku limene ndanena kuti likakwana la 40 chinsalu kwakhala kuti ndi ntchalichi chakukachisi chimang'ambika chinsalu chija anthu kuona za ku vestre ngati kunali nyasi anthu amaona nyasi zakusere mmene wakhala kulankhulira apa kuti akuti what they were calling a gentleman's agreement at the expense of now voter. Today these two leaders whether we want it or not they are crying so popeza Zatina they would want us to feel sorry for them they would want us to join them mourning their fate panopa at a time imene Amalawi adanena kuti akula kuti chonde MCP ndi UTM aliyense pasabwere wina pano asabwere so ngati ngelu mala ngati kuti makuti onse amanena no we have trusted our leaders so chimene chativuta kwambiri ndi ukamva Achilima speech yawo before I go into details apanga atiuza ngati kuti for the past 2 years zakhala kuli kusali bwino iwe ine Aubrey anthu alitchwapo ma prophet of doom pa program enoyi tinanena kumambiri kome kuti you know what Achilima ndachakwera can you move out of your comfort zones don't pretend things are not okay and fair we know things have not been okay for some time takati kumanena pano kuma what they anyamata awa they were labeling us mwapiripiri pano ndidzidzi zabuduka milamba yonse yokazingira iri munchenga unfortunately siyayiwisiso yapsha yoni jose nchenga tikuyenera kubweresa madzi othamanga kwambiri ndikuma kumakonza kumatsukuluza kumadzikonzeka sizimakonzeka zotero zimwe kudzadya be mchenga waukulu kwambiri I know we go into that but Aubrey ineyo chimene chikundi topetsano kwambiri chikunyasa nditero nchonena kuti 2 years just
2 years. Chifukwa utatuone pazonse zimalankhulachira akuhamba zinthu zingapo. Utatuone MCP kubwera UTM kubwera nkhani yake ndi kuvuta apa ndi power. Alamulire 2025 ndani atsogole ndani. That's the whole thing. I was listening to Honorable Frank Mwenefumbo. Yes. Zimaoneka kuti they're bitter ku UTM, of course. Kuti tsono mene zakhalira mwati ikatu pa very awkward situation. But before we even go there, I was like, no. Mwaika Malawi pa very awkward situation. MCP ya weekend inuyo ndamene pawiri wanu. Jonah, frankly speaking, mene tonse imabwera, mene tonse amalawi amaipatsa vote. Yes. Mene tonse amalawi amaipatsa chikhulupiriro kuti yaya muthalika ndanzawowa yaya ativulaza kwambiri adzipita get out. Panali zinthu zambiri zomwe atsogolera atonse adalonjeza. Exactly. Kuliyang'ana dziko lathu mene timachokera from 2019-2020 amalawi ambiri ntchito zinali zosowa kwa basi zomwe pofika lero 2 years after tonse zidakali chimodzimodzi. Yes. In fact things are worse. Zinthu zili bwino. Fetereza amanena zoti yayi fetereza ayutu tikuyenera kugula even pa mtengo otsika. Tili ndi njira ena nkumati kuti ndalama muzitenga kuti ndalama zilimo mbomamu anthu amaba kodi anthu asiya kuba mboma. No, the corruption is even worse now according to SCP. Number 2, let's go back and look at mitengo ija ya fetereza ija just 1 year down the line. Anadzachoka pa 4,500 akubwera pachani 7.5. But the reality on the ground, Jonah, the reality on the ground mtengo wake sumenera. You will find kuti anthu amene akagula even amene ali makuponiwo samakapereka ndalama imeneyi. Amalowetsapo dzambiri. Yes. Tinali ndi malonjezo ngati angakhale fuel mtengo wake sukuyenera kukhala akuti sumene udzipitirira apa. pali ena ake akumadyapo ku fuel oko kulima kwacha awo ukuyenera kutsika. Where are we now? It was that time tinali ma 800 chakuti. Yes. Pano tili baba 2000. A list which is very, very long. Let's talk about maize. Mtengo wa chimanga as of today 20,000. Yes. Already. Let's go to the hospitals. Mankhwala aliko kulibe. Kuuzani auti ndi 70% stock muzipatala, but if you go in the hospitals you want to see them. Kulibe. Amalira administrator akuka muzu central just recently Yes. amalandira ndalama ya 10 million kuti zikomo kwambiri zili bwino. Let's go to the schools. Okay? From tertiary mpaka primary pansi muona kuti zinthu zikupitirira kusokonekera. Yes. These were some of the things zimene akuluakulu awiri amenewa amayenera kuonetsetsa pa 2 years yawo kuti akonze. We will not go and talk about Russia and Ukraine. Nthawi imene nkhondo inali isanayambe. There was COVID. True. Fair. Koma nthawi imene amapereka ma promises amenewa COVID yeso was still around. It means kuti amayenera kukhala ndi plan. Now, malo mokonza dziko, malo mopanga fix economy, malo mopanga fix zinthu zomwe adalonjeza kuti tifuna tipange deliver. Ndi pamene akubwera hena ife wathu 2025 ndi chakwera wina afune asafune mbali yakwinako. Why are people fighting for 2025 things pamene anthu akuvutika paka dali pano 2 years down the line akulamulira? Aubrey, do you know we had given a tip kwa Achakwera when one of our editions tinkanena kuti Achakwera has to speak out. Tima public pronouncements timene anyamata awa kumapanga ku Congress. Ititi sitabwino. It's good to have your stand. What I want to say bende ajirima kwambiri amakanga kuti kuli anthu hena kumeneko akumana kuphula motere cholinga ayandikane kufupi ndi tebulo chawawa kwambiri chimenechi ndifake ni mabweretsa kuti chowawa kwambiri chimene amayenera kuchitulutsa mkulankhula kwawo
chinali choyamba chokhudza mmene dziko likuyendera pakadali pano economically. Okay, are we growing or not? Chimene chocho chinali choyambirira kwambiri kwa ine kulekana ndi 2025 mmene mupangira mu 2025 ndesi ndisakhala swine here. Cry. That was a cry. Kuti mmene upangira ukongeresi mu ndeti 2025 sindizakhala inetu komatu tinagwirizana izitu. You understand? Awene ineyo ndikuonapo dyera kumbali zonse. Ndikuonapo dyera kumbali zonse. Ndipo kuli nkhwinthi ndi umbombo. Aliyense afuna asamale zokuti 2025 zidzayenda bwanji malo mosamala miyoyo ya Malawi pakadali pano. Servant leadership imene munkalalika ija ili kuti if we are to dwell on these things. Jona, ife sitidya ndali. Tinadya nsima ku Malawi kuno. Yes. Koma ngati nsima ikubwera pa 20,000 pamene sindinaphatikizepo ndiwo mchere mafuta ndi zina zotero ndi magetsi. No, we are losing track. We need to change and we need to fix this nation. Tisanayambe zomakanganirana mipandodzi. Panoso osabadaso de bola DPP la joka bomba. No, yeah. So ita joka bomba mupanga jani. On a serious note, anthu awa achakwera ndachilima. They had the goodwill ya Malawi. Keteleni chilungamo. Malawi adawapatsa close to 60% of the votes cast. Okay? 2 years. 2 years also yodi yavuta. Majority of the things yavuta. So amenera tikandi a true reflection. Kodi mbwana tukupanga bwanji Malawi John, what is it as not? Awiri awa mmene zinthu zafikira ndziko muno amenera mwapita ku phiri limodzi ukapemphera. It's not ukavala ziguduli kuzipaka phulusa ndi kugudubuka kulira pamaso pa Yehova kuti Yehova tithandizeni. Okay? Amalawi akuvutika ndi amene mudatika kuti titsogolere mtundu umene uli ndani osati kudzipezeka yena akupanga izi. Okay, let's break the jinx. Yes. After Right Honorable Chirima's speech. Yes. On Friday. Tidabwera pano tidakhala ndi ka analysis. Yes. Komabe timati tibwerenso mande tiunike bwinobwino kuti zobetchera mmenemu ndi dziti. Yes. At a time when most Malawians were expecting kuti akhazikike kwambiri pa nkhani yokhudza kukhudzidwa kwa dzina lawo ndi mlandu wa Zuneth sadakhazikike kwambiri. I would think it's because ndi nkhani yomwe ikufufuzidwa. Yes. Koma kwathu kuno pakadali pano si nkhani yomwe ili mu khoti yalowa ngati sinalowe sinapita, which means anali tidanga ndithu lowauza Amalawi kuti zikukhala bwanji. Nzona kuti Zunethiyo Satanayo amalankhula naye kapenayi chabwino osatipatsa ma context azimene amalankhula nayeso. Komano akuyembekezera zotani kuchokera ku bungwe la Anti-Corruption Bureau komanso ku ACB akuchedwa atu mpaka lero. Akuchedwa aje asana kapange question especially pajaba was mu statement ya achizuma adanena kuti pali ma 13 cases I mean they have been extensively investigated. So ma cases aje na achilimandazi zawo follow ada imitaja enda kwacho tanchito anali amongst the 30. So mino kunena kuti high profile cases like this one pakufuna ndi two machawi machidwa akazitu akuchedwa. So mino kunena kuti mwina members kuti akhazikika on this one. Koma no ineyo tidakambira naso kuti tukayembekezera chani mwachilima. Inkanena kuti we really hope kuti akambanso yowa chifukwa yowa atu ndachakwera ndi chonchi ndi presidency tabali presidency ndawiriwa. Okay, timembekezera kunena kuti afotokozanso the situation on the ground chifukwa zokanganirana 2025 zili apo Malawi ali pamoto. So timembekezera kunena kuti nkhani zimenezo zimangenso thenje pa speech yawo kodi mungamayiona 2 years zimene muli mboma inuyo mukuzoona kuti mukuchita chani. Wow, Jona kulankhula kwawo kunali kotero
adakhazikika kwambiri pa Constitution section 91. Yes. Imene ukamba zochotsa chitetezo chomwe chimaperekedwa kwa president pa nthawi yomwe akulamulira kuti nthawi imeneyo sangayimbidwe mlandu. Yes. Adakakhazikika pamenepo kuti ayi tionetsetse kuti chimenechi chikonzedwe tsopano. That one is only applied only by the legislature, which is parliament. Umwe kuyenera kukhala aphungu amene angapange raise mfundo imeneyo kuti lamulo limenelo likachitike. Ndeti mati so now you're saying 2 years down the line adali pati kwenikweni osachita nkhula chimenechi ichi chotsa immunity ya president apangochita nkhula nthawi imene pangotha masiku ochepa chabe president atanena kuti no tikuthothola nthenga zina za vice president zomwe tidawapatsa kuti aziwulukira nthenga zimenezi zipitekayi pambalipa. Why this time around? And was the timing good? And unatopange check. That's another area I questioned. Unatopange check it. Amanampulani ndi mkwiyo pamene pacha. Tingokumbutsana tidatele komano you could see the bitterness. And you had asked me a question in our analysis. Yes. Kodi chawapangitsa ajilima kuti no alankhule motsindika chonchi apapa mchani fuwa pakapo no tidakambirana kuti olo president amene ali pa mpando atha mafufuchidwa milandu asadike kuti achoke tikuyeneso tikonze malamulo athu ndimazanena kuti kodi akuona chani mwankulu wawo timing. yes ndikufunsa but was the timing wrong or right potengera ndi mmene situation yakhala ilili? Okay, I think it was wrong. Warengerano kunena kuti these two for the past 2 years they have been president and vice president. Ndipo kumakhala kushekana kuti akashekana ndi manja adzashekanaso mpaka ndi mapazi. Did you see that picture? Yes, I did. I did. Okay, inewe ndumandi kabakhala. Ndumaona kuti these two winner ndikunena sopano. Tikambe of course za agreement kuti kodi chifani mavanga ndete ka voteso I will get back to that one. Komano amene akumpusitsa kwambiri pa uwiri wawo awiriwa sinosanga so munthu pa uwiri wawo chifukwa ulendo uwu. Okay, let me remind you, if your memory, no, I'm not even doubting your memory, it's okay. Ausi panjamba osati kampanjamba kampanzuzu katoto adalankhula kuti amaigousi yes ankapita m'Bible za Yosefu ndazibalakaji na Benjamin mukumbukira mwakhalibereyo ndadanena kuti nafeso ndakwenda akuluakulu anga pano tikayiphula mbomamu tisakangani mukumbukira another prophet of doom mukumbukira ndikumbukira kwa basi it was so strong tikayiphula chonde zokanganazi ayi let's serve Malawians amene atikhulupirira kuti akhoza kutipatsa mavoti. Recently anati chani satsitserana pachani tinanyamukira pa gombe limodzi satsitserana pakati pa nyanja adanena kuti akamakabwerera winayo ekha anthu adzikafunsa kuti kodi mesa mnanyamuka ndi anzanu pano ali kuti ukumbukira. I was reminding you about your namesake Jonah one Bible. Adanyamukira limodzi ndi anzake pa gombe pa nyanja ulendo koma iye ankathawa kukatumikira. Yes, chidachitika njani kudali kuponya katundu mnyanja kuti mwina kapena tikafike tsidya linalo talemedwa kwambiri mwina kapena ena anyamula nyanga munapeza kuti kwavutabe basi adamtsitsira pakati pa nyanja kuti miyoyo ya anthu ena ipulumukemo. Nde mwambi umene uja tupanga khanso lerolo kuti zimatengera kuti mulendomo muli dzotani sora mukuyenda ndi nzanu pa nyanja muli mmene muja wayamba kuba golide wa makasitomala mmene muja wayamba ndi wakulasa anzake ena ndi ndewu mupanga bwa atsika atsika you want to save a lot of lives so atsika that's a different example. That's a different example. Yes so in anyway my whole worry Malawi angwilitsa chikolopa tsuna akandinaenda boni kalendo madzi wa bambo yabona kalendo bond ankanena kuti I don't know
anthu ankanena kuti it was out of bitterness koma ankanena kuti mukamba zatonse mukuyonayo sina ndolo tali mpoto uyuye ndimadzi ana ndolo mukumbukira akakula zoneka zamano but akula kutenderere chilungamo it was a very huge mistake for Achakwera ndi Achilima nkudzinamiza pawiri wawo kuti izizi tidziwa anthu awiri tizisunga izizi ndikanena kuti ase it's important kunena kuti izi zidziwike lero chifukwa ukubwera naye ndi interview ya Alex Mecha. Yes. I wish we had played that one koma ndikafunsa kuti atalembera Achakwera a 4-page letter kuti ife ngati MCP tikufuna mundipatse content kuti agwirizana chani kuna atuluka nyamata MCP kuti kuira kwambiri ku yes Mecha ayikodi amakupatsani chani mukumpatsa bwanji interview we are just doing our job ndawafunsa kuti tiyerekeze kuti Achakwera akumverana akupatsani document iyi independent document basuye zonayo kuti tagwirizana 2025 adzalamulire adzatsogole ndi Achilima mudzachitira bwanji adakana nthawi yomwe aliya zimezo Achakwera mphamvu imeneyo. So we have been talking about these things komano anthu kudziva mphamvu udindo kusamva nditi don't come here as seeking public sympathy musimamva nthawi usei. And Jonah, after that one yokhudzana ndi za corruption is yes Achilima anabwera ndi kulankhulapo zokhudza economy of which talankhulapo kale kuti kulankhula kwawo ngati Malawi ngati nzika ya dziko lino ngati amene timakhoma msonkho sikunandigwire mtima. We expected more of the solutions to be provided on that forum. Ndiye kunabwera iyi yatonse. yes Ndimene khangati yabala nthenje. We are still repeating here saying kuti ife sitijandale timadya nsima. Unfortunately ngati ndale sizienda bwino kuntunda nsima imadula. zimasokoneza zambiri Ndi nsima yafika pa 20,000 day. Ikudula fati zinthu kusizi kudani sizikuenda bwino. Na tidaona gulu la akuluakulu a MCP Secretary General amtaka tidaona amvalo kumeneko akhumbizeso adali konkwe inde Boris Munthali my Jeans Ndeza adathamanga kumeneko kuti ya akuluakulu bwera ndi kuno tilankhule. There is no such document. Oposaini anatilibe. Wow. So here we were like, huh? Mulibe. Chimene muli nacho njani. Yes. Ngati kulibe any agreement. Chimene muli nacho njani ndamati imene tili nayo ndi MOU. So MOU yanuyo ikuti chani. Komanso zimene munagwirizana ndi APP njani. Zimene munagwirizana ndi UTM njani. Zimene munagwirizana ndi apetra njani. Mungwirizano wawo zimene adamvana ndi UTM. Ndimaona section ina number 3 menemo. Ndi werenge bwino tikaonera aka. Kuti akufotokozamo zotani menemomo kuti timvere limodzi. Otherwise the only way out ngati alankhula Achilima Achakwera abwereso alankhule atiuza tanagwirizana chani. Whatever document he signed, what is in that document? And if I had to meet Achakwera or their spokesperson Mr. Kasunda, tinene kuti Achakwera adapanga endorse that press conference because imene samenena kuti atume munthu achimene imeneja anyamata ku MCP ndikukhulupirira nakalanya ananyula kumene kuja nkunyula. If that document imene adatulutsa Achilima is true, okay, which I believe it's true, anyamata a Congress ndikuthamanga nkukapangitsa press briefing ndikuyipanga discredit kunena kuti kulibe changati ichichi yet mwina abwana awo anasayinira nkukalanya and it warrants a serious fury and rant from the president. Kuti no. Apapo ndemu ukandipangitsa ineyo ngati president ngati munthu abodza.
Can you so? Have you seen? Then naona de manuai. No. Kuteka kutu wantuwa anyula. I was checking wanted to get some time Maurice Muntali. Now no ngati so to the media so until we come up with a comprehensive stand. You see, this is what I wanted to say. But after that press statement, wamba was a statement ili also kukongeresi. Pofika lero. And that at times anafunisitsa kuti amukhala program yao sana bezeke. Why? Yet zulo lake rizana lake amakala mkulu nina zoti kalata imene kulibe. This is why we are saying the only people amenanga tuze chilungamo cha and akatiwerengere chimene chichi. And unfortunately it's going to be embarrassing. Chifukwa kuti mbuyo mutakhala tikupempha muchatakambira kuyambirira kwa program tatifotokozereni mugwirizano wanu mulinji sana bwera. Kuchita kuwapa chisisira ankanga ndinu yawo phuma befu atuma kwandatu wankhani lero ndidzi mulapanga ndani iyo mulapanga ndani. We'll be back shortly. Tea aliko alipo koma vinyo kulibe. Tea alipo, sugar alipo, koma vinyo nonde abana zinena chungama hapo vinyo kulibe. Nde tukama tea pangono tuonere kaeza vinyo izi. Yes. We'll be back shortly. Bakome kufuna kulolika utenga wa mbuye sikuli na mbuye Yesu anapita kukwati ndima imalia majerelo walinkati atu walichivinile vinyo anawatela mwana wanga vinyo wata anatelo mali ya kuuza hambuye ndaima lelo bakome kufuna kulolika utenga wa mbuye sikuli na mbuya Yesu anapita kukwati ndima imalia majerelo walinkati antu walichivinile vinyo anawatela mwana wanga vinyo wata anatelo mali ya kuuza ambuye. They have no Atsalani masanje busapusitsike palibe chilipo sakomere switi choko mwana wanga chonde antu wa vinyo wata hakuyenda mantiti mbendela petu komantu vinyo wata mkanate watana lija kenani mukanena hanalo pachibale kanatala konkuja kumapula njerwa kumadya kamoti atsala ndi masanje musapusitsike palibe chilipo vinyo kulibe. They have no vinyo wata atsala ni masanje musapusitsike palibe chilipo sakomere switi choko mwana wanga chonde antu wa vinyo wata kulalika zikuteka kunenela mola pizza koma tu vinyo wata simo yela kama choka hamachoka mwaulemu poti sasazika akutsatila zozizwa poti uko kulikulu osaziwa vinyo wata antu wanga konongeka malembo akutelo chifu kwa chosaziwa. They have no vinyo wata. There is no one. They have no one.
yafika. Akatswiri a zanyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka za mbuyomu, kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka, kupewa kuposa kuchiza. Musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi, zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera kumenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP, shuga, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuotcha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888381131 kapena 0996867190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la thanzi, mabanja a thanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Nambalala atengesa na mama Ife watu ndikuonera Rapirana kuba haya makundula mama Imekani muyaluke Kilala chuma muke tula na bale Ife sijikuleleza ni Welcome back. This is Rainbow Television, Katsukuluza ndiye program imene mukuonera dzina langa ndi Aubrey Kusakala with my colleague here, Jonah Pankuku. Now, let's go straight to the agreement. Chidocument chimenechi nchomwe tachipeza kuchokera ku UTM. Chikunena kuti alliance agreement between UTM and Malawi Congress Party. Okay? Only between UTM and MCP. Okay? So this one is an alliance agreement. Ukaiona bwinobwino ili ndi ma bullets okwana, I believe they are 7, 8, 9. Okay? But pa bullet number 3 pamene timafuna tikhazikikepo, bullet number 3 1.2 imene ikugamba the actual agreement nde ayipatsa mutu onena kuti the agreement pre-election context. Okay? Then ifuna ndiwerenge iyi. Subject to the decision of the national executive committees or conventions. Mvetsa bwino bwino, right? Yes. National Executive Committee ya Chipani kapena ya Zipani ziwirizi kapena ma conventions as the case may be of UTM and MCP. Yes. The presidential candidate, Yes. during the flash election shall not be, I will repeat that, shall not be the presidential candidate during the immediate next election and shall cede, cede wage, CEDE, Okay. kapena pave way the candidacy to the running mate during the flash election. Now, when the statement here, akunena kuti ngatikumva bwino potsatira ma convention akuzipani zonse ziwiri, Yes. amene angayime pano kuchokera ku Congress kapena ku UTM Yes. adzapereka mpata kuchokera kwa wachipani winayo ma elections amene akubwerawo after what has happened kuma convention Kwawo. azipani zonse ziwiri. Yes. Meaning kuti ngati ine ndakayima ku convention ya MCP ndipo ndagwetsa achakwera. Yes. Okay? Pamene ku UTM
awina abenda achilima achilimawo malingana ndi contract ndi ya 10 years malingana ndi contract achilimawo ndi amene adzayimirire mgwirizano athu chifukwa alliance yawoyi kapena agreement yawoyi ndi ya 10 years. Yes. Idzatha after 10 years. Ngati angadzawinebe ndi achakwera kuti andigwetsa ine convention iwowa adzapereka mpata kwa amene atawine ku UTM. So it doesn't actually matter kuti atadzawine okundi ndani kapena okundi ndani chifukwa according to the agreement zipanizi zikuyenera kupita kaye processes awo amene amasankhira munthu oyimirira chipanicho. Not necessarily these two individuals in the names of chakwera kapena achilima. Nakasipa pali ndizipani zimene zikupanga agreement. So statement tiyerekeze mene amakamba agotani hara okay amene ala speaker amakamba kuti ife wathu 2025 ndi chakwera okay it means kunena kuti ku convention kwawoko amvana zoti akasankhe achakwera okay kapena afuna kumvana zoti akasankhe chifukwa ena akakhala kutsutsa kale kumene kuti yayi mapanga decide ndi convention koma mmene yokambira agreement si meneko kuti achakwerawo kakasankhidwa kumeneko iwo achapodza kumbukira kuti tinasayinira na mgwirizano ndi UTM adzapanga seed the candidates kupereka kuti akuluakulu pepani mwandisankha convention kuno koma malingana ndi agreement imene tili nayo ndi UTM. That's it. Kumene kwataka wine nkaka kanda chimwendo kanda agotani halawo kanda Morris Munthali kuti apanga nawo contest pa mpando wa president wa MCP iwo akapereka mpata kwa amene akubwera kuchokera ku UTM. So ku UTM ukoka kukakhala kaliati kanausi ameneyo ndamene adzayimirire mgwirizano wawo. Mgwirizano uwu malingana ndi mene asayinirana apa ndi wa 10 years not 5 years. Yes. So nziyatimati koma dukhanga kukongeresiwa na jamfulumira kukayankha mofulumira ichi otherwise mwina amenera kuchitenga ndikukachiwerenga ndikuchipanga discredit pompo kuti ichi chinchabodza signature ili apapai si achakwera fata unapo signature ya achakwera ndipo taonapo signature ya achilima ya achakwerayo amene wayikira umboni ndi my choice band. Yes. Okay pamene ya achilima aibeka signature for president. Yes. Kunali mgwirizano ndithu atsogoleriwo malingana ndi mphamvu zimene apatsidwa kuchokera kuzipani zonse ziwiri adamvana zimenezi. What we want to hear very clear from MCP is what the president is going to say because he's the one who is going to have the final word. And somebody is trying to question us. Kuna kodi inu mukapanga discredit ankaka kuti amapange amalankhula ngati ndani simudzoti ndi secretary general ndi kuti ngakhale secretary general tikati tikamfuza ma contents ya agreement amanena kuti tinasira mphamvu achakwera ndazawo nthawi imeneyo. So pano whether mukuti ndankaka nda SG kuchipaniko but he's not our interest as of now. Our interest is kuti the two leaders who have been telling us kuti ndamene tikudziwa zachani samgwirizana. So mene kunenera makamba tsuna kuti there's going to be more drama. I laughed momva chisoni over the weekend. Ndinalankhula ndi Professor John Kiss, one of the tisemai wale kuti zuwavuta anthuwa alipo 9. Let's be reminding Malawians. Anthu atosewa zuwavuta koma alipo 9 mu mgwirizano wawo. Apa tukukamba za MCP ndi UTM komano amene amakumana ndi umanero tukupanga maplani a dzikoli ndalipo anthu 9. I talked to Professor Kiss amene anaonetsa kukhumudwa ananena ndinokhumudwa kuti timatiti kamakumana sitimadziwa kuti achilima ndachakwera kumbali kwa kugwirizana zinthu zina anagwirizana zotani ndi ndimanena kuti achisidere inuyo ndazano simukadafusa zomvetsa chisoni zino makuluakulu anthu akumayendera njomba kumweko zona Jonah. The crisis we are going through as a country doesn't deserve this kind of political bickering. It doesn't. This was the time immediately mainira kwaona atsogoleri onse akutonse motsogozedwa ndi achakwera ndi achilima akugwirana manja nkumatiuza kuti akuluakulu pepani kwambiri mafuta akwera inde koma tayika ma cushioning measures exactly
devaluation ya ndalama yachitika inde koma tikukambira nabe ndi private sector at least tima salaries tikwereko pang'ono. Okay, fertilizer wavuta inde koma tikuonetsetsa kuti timalize mofulumira ma mega farms athu aja. Green belt ijaiteke tidzilimanso chakudya china musamagule chimanga mpaka pa 20,000. We were expecting those good initiatives. Mitu sikugwira. Oh, adzinena zizi mitu sikugwira. mamatera Mitu si kuna simakamba zoti memba nyimbo ya mlanga maliro taona mlanga maliro akuti vinyo ata. I'm telling you ukamba papazi kulamphula foti ulisoba. You're okay. Mutu wako uli bwino, you're not thinking of atenge udindo ndani kutsogoloko. You're okay. Komano anthu awa ndiuganiza eneyo kunena kuti kodi ma campaign promises oseacha. Tikamapita kutsogoloko pano tili mchaka chachitatu ndi anthu amene wawa atipatsa chilichonse chogwirika chakupsa. That's my worry. Jonah, we have 6 minutes here to go. Ena abweretsapo kale nkhani yokhudza constitution. Malamulo akulu a dziko lino. Kodi za mgwirizano zimene mukambazotu malamulo akulu a dziko lino mulibe. So it doesn't carry water. Zisiyeni mene zililimo. Amene afuna atuluke aliyense adzikapanga dzake. What's your comment on this? I think I think you mentioned 6 minutes. Ndimafuna ndilankhule pawiri. Legally, constitution yathu does not recognize alliances. Okay, that's a fact. Ukapita pa ballot paper kuti upite kwa kumeki Dr. Chifundo kasali tandipatsani ma ballot papers amaoneka bwanji. Chipani chimene chinawina legally pali Malawi Congress Party president wao Dr. Lazarus Chakwera. Vice President wa MCP pa ballot ndi Dr. Saulus Chilima. Sipaonekapo UTM. okay, Mundiva haniyo. That's number 1. Number 2, ukatengera zimene akukambira nano awiriwa. Ngati awiriwa adagwirizana kuti bwanawe ndikamba no ngati ndikamba in plain language. yes, Ndilamulira 5 years. The next 10 years sanko ukubwera ndiwe. kapena akubwera ndochokera ku chipani kwanu. Ngati zida adagwirizana choncho wina nkupatuka constitution is wakudza. But there are issues of trust and integrity here. Fongati achakwera kutsozo kuti madukanga ndizanga ida kugwizana chonchi. Ngarafuna apatukepo ndekuti there are issues of integrity. Kuti umuntu ude kuti palibe. So namva Chilima kuti nakuti no ndio tingothetsa ndio kuti tivote zo vota zonso in a way I'm standing I don't see the voting Kulibe some constitution. Malasi wa kulibeko izizi. Kulibe. Amene akulamulira pano kwa alliance akakumana mwina ma state house kumama matiwa mu palace. Kumano legally it's MCP imene inapanga feature achakwera nda Chilima pa ballot. So constitution sizwakudza nawo zimenezo. I don't think kuna presentation ya alliance agreement even kumeke. Kamene kunali ku court kuli mena mapita ku court nthawi yake itikoti manager amapita first applicant UTM MCP kuti amapita in the name of Tosi alliance. These things were not there. So chimene chikuyenera kuti chibwere pano choera and poera, and I agree with you. The president has to speak out. Achakwera alankhule. Amalawi adziwe choona anene kunena kuti ine ndi zangayo tidagwirizana ndizi. Zimene president nazimva koma mwina anakotetsa apa. Kumano document yathu na feso. Nayi. Exactly. Kumano akangukhala ndikuzani akusakala we are going to waste another 5 years. Ndanthu awawa. We have wasted a good 2 years already. It's going to be a waste. Chifukwa already ku MCP it's boiling. The fact kuti analamule adzakali patsogolo nda Chilima. Already you have seen tantrums. And this mama na Catherine Gotani Hall in there could say kuti anthu awa I think they have got an idea. And they had sniffed kuti kama nda Chilima so zimene zija amapanga dala pandali. Amapanga frustrate winake kuti tintokanye pati kuti mpaka nalankhule. And this is it where we are. Tatsala ndi 2 minutes yokha. Titsanzike ba.
kutsanzika kwake maliza kutsanzika kwake ndimafuna osakhala ndikutemberera munthu sinufuna chisamvenga ndikutemberera achakwera ndachilima Amalawi adzawadandaula kwambiri if they don't mend fences now ngati ati asamvane panopa ndikumapita ku 2025 wina akulowera kwina watenga gitara wina watenga keyboard alesa akulowa byake Amalawi adzawadandaula chifukwa anthu amenewa anabwata kwambiri ndi campaign promises mbiri zosapangidwa fulfill ndikukumbukira ndipange court zimene adanena amuluzi